My mom is underneath. No. Other side. Show him the other side. എന്താണ് ബ്രേക്ക്ഫാസ്റ്റ്? banana fry with tea. അപ്പോൾ ഇതാണ് നമ്മുടെ കിച്ചൺ ആൻഡ് ഡൈനിങ് ഏരിയ. ചിക്കനെങ്കിൽ ബീഫ് ഉണ്ടാക്കാൻ ഇന്ന് രാത്രി നമുക്ക് നെയ്ച്ചോറും ബീഫും. രാത്രിയാ ഉച്ചക്കാ? ഉച്ചക്ക് രാത്രി. അപ്പുറത്തെ ചിക്കൻ കറി ഉണ്ടാക്കുന്നുണ്ട്, ഇവിടെ പഴംപൊരി. വീട്ടിനേക്കാളും കുശാല ഇവിടെ. ചായ തിരിച്ചോ? ഞാനും ചായ ചായ കുടിക്കാറില്ല. എല്ലാവരും ചായ കുടിക്കുമ്പോ ഗ്രീൻ ടീ കുടിക്കണം പോലെ. ഗ്രീൻ ടീ ലെമൺ ടീ ആണ്. ബീച്ചിൽ ടേബിൾ ഉണ്ടോ? 3 മാസത്തേക്കോ? എല്ലാ പ്ലേറ്റ് കിട്ടോ? ക്യാമ്പിംഗ് ആണ്, നല്ല ചിക്കൻ. ക്യാമ്പിംഗ് ആണത്തെ. ക്യാമ്പിംഗ് രാവിലെ തന്നെ നോക്കിയാൽ ചിക്കൻ കറി എല്ലാം ആക്കി. 11 ആണല്ലേ? 8 പ്ലേറ്റ് ആയി. 11 ഹലോ, അസ്സാം വലൈക്കും, വെൽക്കം ബാക്ക് ടു അവർ ചാനൽ. അപ്പോൾ നമ്മൾ ഇന്ന് വന്നിരിക്കുന്നത് ഒരു ക്യാമ്പിംഗ് വീഡിയോ ആയിട്ടാണ്. അപ്പോൾ നമ്മളിപ്പോൾ ഉള്ളത് റൊട്രോവ ലേക്കിലാണ് ഉള്ളത്. ലേക്കിലല്ല, ലേക്കിന്റെ സൈഡിൽ. റൊട്രോവ ലേക്കിന്റെ സൈഡിൽ നിങ്ങൾക്ക് ബാക്ക് കാണാൻ പോകുന്ന ഇതാണ് നമ്മുടെ ക്യാമ്പിംഗ് സൈറ്റ്. ഇത് ഒരുപാട് ക്യാമ്പേഴ്സ് ഉണ്ട് ഇവിടെ. പിന്നെ റൊട്രോവ ലേക്കിലാണ് നമ്മൾ ക്യാമ്പ് ചെയ്യുന്നത്. പിന്നെ ഇവിടെ അടുത്തുള്ള കുറച്ച് ആക്ടിവിറ്റീസ്, പിന്നെ വേൾഡ്സ് ലാർജസ്റ്റ് റാഫ്റ്റിംഗ്, വൈറ്റ് വാട്ടർ റാഫ്റ്റിംഗ്. നമ്മള് അതിനു മുന്നേ നമ്മള് രാത്രി പോകുന്നില്ലേ? ഇവിടെ ഒരു ട്രീ വാക്കും ഉണ്ട്, അടിപൊളി. അത് നൈറ്റിൽ അടിപൊളിയാണ്. അപ്പം അതും പിന്നെ നമ്മുടെ മെയിൻ ആയിട്ടുള്ള റാഫ്റ്റിംഗ് നിങ്ങൾക്ക് കാണിച്ചു തരാന്ന് വെച്ചു. റാഫ്റ്റിംഗ് വീഡിയോ ചെയ്യാൻ പറ്റുമോ അറിയില്ല. ചെയ്യാൻ പറ്റുമെങ്കിൽ അത് നിങ്ങൾക്ക് കാണിച്ചു തരാം. ഇപ്പൊ തന്നെ നമ്മളൊരു റാഫ്റ്റിംഗ് അതിന് ലുക്ക് ഉണ്ട്, കാരണം നമ്മുടെ ഗ്ലാമ്പിംഗിന്റെ വീഡിയോ കഴിഞ്ഞതിന്റെ ക്ഷീണം തീർക്കാൻ വേണ്ടിയിട്ടാണ് റാഫ്റ്റിംഗ് ചെയ്യുന്നത്. അപ്പൊ ഞങ്ങൾ വളരെ ബിസിയാണ്. വീഡിയോ ഓഡിയോ ഒന്നും വരില്ല. അവിടെ അപ്പൊ നമ്മള് ടെന്റിന്ന് അടുത്ത ആക്ടിവിറ്റി ഒക്കെ ചെയ്യാൻ വേണ്ടിയിട്ട് ഡ്രൈവ് പോവാണ്. അപ്പം അവിടുന്ന് കാണാം. അപ്പൊ ഒരു ചെറിയൊരു തിരുത്ത്. അപ്പോ നമ്മള് റിവർ റാഫ്റ്റിംഗ് എത്തിയിരിക്കുകയാണ്. ഇവിടെ എത്തിയപ്പോഴാണ് ഒരു സത്യം മനസ്സിലാക്കിയത്, ഇത് വേൾഡിലെ സെക്കൻഡ് ആണ്. ഫസ്റ്റ് വൺ എവിടെയാണെന്നറിയോ? ഡൽഹിയിലാണ്. അപ്പൊ ഇതാണ് റാഫ്റ്റിംഗ്. ഇതിലാണ് നമ്മൾ പോകുന്നത്. ഇവരൊക്കെ ചെയ്തിട്ട് വന്നതാണ്. Has anyone done this before? Yeah. With me? No. I was with you. Yeah, nice bro. I remember you. Nice bro. I had many nightmares about you. She's dying. Alright, do you want to get 6 of you? Come with me. അന്റെ സാധനം എടുത്തു. Let's go.
you're the one with the pedal here. I'm going to Hey. Keep paddling. You got to touch the ball. Keep paddling. Okay, light it. We're so good. We're going to stand up like this. Stand up. Okay, forward pedal. Bring us forward pedal. Okay, pedal back. Away from the feet. Back. Okay, forward pedal. Okay, get down. Get down. Okay, holding on. No, down. Nice one, man. Sail on. കഴിഞ്ഞാൽ ഈ ബക്കറ്റിന്റെ ഉള്ളിലെ ആകെ ശ്വാസം കേൾക്കാൻ Very close before Christmas, so thank you very much. Not only is it the highest commercial rafting waterfall in Aotearoa, it is also the highest commercial rafting waterfall in Rotorua. Now, up behind us, if you don't feel happy, you can go on the walk of shame. If you're keen to do a big ass waterfall, meet me by these checks in Aotearoa, you say, yeah, bro. Do you want to go? Yeah! Waterfall. Oh shit, they've gone! Where did they go? You guys aren't gonna make it out. We'll see at the end. Well, right, if we flip, what are you gonna do? Hold on. Okay? Flip! Alright, everybody, get down, team. You boys take your foot out of that room. Take your foot out of it. Come on, boys. Okay, you ready? Yeah.
അവര് വരുന്നാണോ നല്ല ഉണ്ടാവൂലേ? ഞാൻ പിടിച്ചോണ്ടാ മുങ്ങാണ്ട് അങ്ങോട്ട് പൊങ്ങിയതാണ്. പിന്നെ Don't worry, you don't look good in the photo. Okay, keep going forward. We gotta go forward to get a photo. Keep going. Denise, you'll make it forward. Hey, can I swim? Just one more. Independent. Forward. Okay. Everyone holding on. Back. പക്ഷെ പേടിയായിപ്പോയി Paddle was it? Okay, hey bro, don't let go, you'll fall out. You have to hold on very tight. Just stop paddling, bro. He's gonna make us crash. He just can't sit still. Are we gonna stay there? Stay there. Red light undo. Red light undo. It's coming! The shaman on it. Old enough to be out by himself. Okay. On now. Oh my God. Okay, follow me. Oh, stand up. Jump, bro. Jump. Oh, boys, swim. Here. Oh my God, you're a mess. I drink a lot of water. You're a mess. Follow me, boys. What are you up to? Go. My mom is on the trees. Other side. Show him the other side. Alright? Alright? All good. Brother. Oh, you guys know the other option. ഒന്നുകൂടെ മുങ്ങണം At the top.
Your pedals. Yep. Turn around and sit on the floor. Stop. ഒന്നുമില്ല വരുത് ഇനി അങ്ങോട്ട് സേഫാ നീ പോണില്ല Back. Wave at the camera. Okay, forward pedal. Forward. Yo, turn around. Okay, stop. Okay, hold on. Holding on. Okay, this young lady to carry the pedals. Okay. So you hop on out and we will carry the raft. And you help her too, bro, because you got the camera on your head. You help with the pedals. Yeah, sure. And the rest of us strong men will carry the raft. You take more than her, bro. Hey? Nice work, brother. You stand 1, 2, 3. So what town did you grow up in? A very cool part of the country, eh? Yeah. Like, hey, it's like a tropical island, eh? Yeah. Like all the coconut, all the palm trees and stuff. We went through one of the national parks where the tigers live. Tekadi. Yeah, and it was amazing. Like, it's so dry there. Where's my team? High five. High five. Where's my team? Actually, we're going to do better than that. Come here. My team, come here. Put your right hand in the middle, fingertips touching. Like this. Okay, and curl your hand up like this. Yeah! He's always the slowest. He's always 10 steps behind. I'll bring that one over here too, bro. എല്ലാവർക്കും മനസ്സിലായി Dad looked like he was a bit stressed then. We're all Indians today, eh? Classic. Happy times, eh? Hey, how drunk are you, bro? 3 liters. Just 3 liters. Nice. Hey, well done. You guys are definitely the happiest bunch we've had. You guys have been amazing. Now that's all made in the white top down there. Number 1 bullshit guy. Number 1 bullshit. In the raft. ഞാനാ വേണ്ടത് എല്ലായിടത്തും പറയിപ്പിച്ചോ ബോട്ടിന്റെ ഉള്ളിൽ See you, my bro. Cheers, get out, brother.